Ooh, I feel the presence of God so strong. Just soak it in right now. Lord, strong. Oh, increase your presence. Increase your glory. I feel the glory moving. I hear the sound of rain. Raining on my head. Raindrops are falling. It's a glory rain. Saturated in your presence. I want to go deep, deep, deep roots of your presence. No place I'd rather be than in your glory. Nothing else compares, 'cause you satisfy. Nothing on this earth satisfies me but you. Nothing satisfies me but you. You are my soul, Lord. As the deer pants for the water, so my soul longs for you. As the deer pants for the water, you are my water source. Nobody can feel the presence of God. He loves us so much. Sometimes you just want to worship Him. Just sort of get so. You might be thinking, well, this is nice, but you should get on with the service. But you know what? This is the service right here. Being in His presence, in His glory, is the best part of the service right here. Well, what is your message, David? That's my message. And also, here's one more revelation. I just want to be wasted in you. Full of your joy, full of your spirit. There's no one high like you. I feel like I'm walking on streets of gold. I feel like I'm walking in heaven's realm. I feel like I'm walking in heaven now. I feel like I'm floating. It's like a bird in the sky, soaring so high. I believe I can fly. I believe I can fly. Like a bird in the sky. There's no limitations in your spirit. Above the earth's atmosphere, above the circumstances, above the warfare, high in your glory. Man, I love you, Jesus. I love your presence. Taste and see that the Lord is good. Drink of His goodness. Imagine like you have a big wine barrel. It's the new wine of heaven. Drink the whole thing. Drink of His goodness. Drink of His presence. Drink of His joy. Drink of you. Drink of you, God. I love just getting wasted in His presence.
get more revelation. Get so wasted in the glory. You forget your name. You forget your name. No longer I who live, but Christ in me. Lord, we just decree revelation. Revelation knowledge be released to your leaders and your pastors. And to the Bible school speakers. You know, revelation is a key that unlocks a manifestation. Because the Bible says the earth shall be filled with what? No, the knowledge of the glory. I got you. The earth is already filled with glory, but when you have the knowledge of the glory, you can start to see the glory unlock and manifest in your life. Revelation knowledge is the key. See, you can get filled with glory in a meeting, but then you don't know what to do after. Okay, it came, it lifted, but you don't know how to change something in your life. How do I get to the next level? The secret is, lower the volume of that. The secret is knowledge of the glory. Not just being in the glory, but having a revelation knowledge how to activate the glory. Because you could just have it come and then have it go, but nothing changed in your life. But revelation knowledge can activate, cause that glory to produce something. Harvest, miracles, expansion. You see what I'm saying? Taking the land for Jesus. So it's not enough just to get blasted on the floor, but you need a revelation to go from glory to glory. Because Romans 1:16 says, Father of glory. It starts off talking about the Father of glory and asking for wisdom, revelation, knowledge to know the hope of your calling, the riches of His inheritance in the saints, the workings of His power. So not just having power, having revelation knowledge in the glory to learn how the power works in the glory. And if you keep reading down, it says, even to the raising of the dead. Then it says, not just in this age, but the age to come. How to affect future events now with revelation. Like let's say you have a dream and your friend or your family member gets killed in a car accident. And in the dream you say, no, in Jesus' name I break this dream. 3 weeks later you find out they had a car accident. On the same street that you saw in your dream. But the difference is, in the dream they died, in reality they didn't die. Because you went into the future. You went into the future, you intercepted it, and when you woke up in the present, and eventually the future came, you already took care of it. Who's your daddy now? Everybody lift your hands, close your eyes.
Just pray in the Spirit. Okay, you can come back now. Ahead of time I shoot, so. Okay, But I'm sure God touched you while you were praying. One time I was preaching in a revival, and my wife Stephanie was in the back making a symbol. She said something with her hands. I don't know what she said. She said something. I said, oh, Stephanie, what is it? She said, no. So I'm preaching again, and she says, zipper. So I said, every head bowed, every eye closed. No one looking around. Not even the pastors. And I was trying to fix my zipper, and it was stuck. So God has a sense of humor. That's when I go to very religious spirit churches. The people are like, I said, I will prove that God has a sense of humor. I'll prove it to you. Biblically. Okay. I said, here's how I prove it. Look in the mirror. You start laughing. Amen. Or they get very angry. God is good. All the time. Hey, is there somebody here that your ministry is trying to buy you've been trying to buy a building, a property? There's a ministry here and you've been battling for a property. It's been a battle. I'm not saying you want one, I'm saying you're trying to get one. You're in the process of actually trying to get it. So I'm going to pray for you guys. I had it last night, but I forgot to give it. So lift your hands. And there's a few other people this relates that you can really see. But it's someone that's already been, not like you want, I'm saying you're already in the process of doing it. Okay, put your hands. Put your hands in the air like you just don't care. Hey. All right. Close your eyes. Close your eyes. It's not my zipper now. I'm really praying. I'm getting drunk in the spirit here. Lord, I just bless these pastors and leaders and the others as well. I decree favor. I release some angels that operate in real estate. Angels that are appointed to land and property. Be released to take the land. Favor with the owners. Finances from the treasury of heaven be released. Not all the red tape breaks. And the fullness of that property be released to them. And the many acres of land behind. I see a flat area. I see a white building. And there's fields behind it. I don't know if it's rice paddies or something, but there's fields around it. Yeah. Further down, there's like a little river, like a stream. Right? Is that right? It's flat, but it's very long. It's not high. It's one level. Is that accurate? That's accurate? White. I see a white roof. I see a lot of nature behind it. It's very long. Okay, so it's yours. So that's accurate. So I just decree, Father, that land be released to them as a gift from heaven. Shaka like a boom. Hallelujah. So God wouldn't tell me that and describe it accurately unless He really knows He's going to do it. So the finances, God's going to do a miracle with the finances. Favor with the owner, something with the owner. Thank you, Lord. Thank you, Judge of heaven and earth, that you decree from the court of heaven that it's their property and no one can take it away in Jesus' name. Hallelujah. Yeah,
I actually saw that vision last night, and I forgot to share it. Maybe God wanted me to save it for today. Hallelujah. Wow, it's only 4 o'clock, we're supposed to end at 4, but I won't go super long. Because in the glory, it doesn't matter. It's, 5 minutes you can receive in heaven, like Stephanie said. 5 minutes in heaven is like hours here. So maybe I just preach for 5 minutes. So maybe I only have to preach for 5 minutes in heaven. Hey, that's a cool revelation. I'm going to start traveling the world and only preaching for 5 minutes. In heaven. Which equals 3 hours on earth. So actually, if I preach 5 minutes in the heavenly glory, that's like a long sermon. But in the heaven, I know. In the heavenly realm, things are faster. You can sit down if you want. You don't have to. You don't have to sit. If you want to sit, you can. No one wants to sit. Sorry. I have to stand. But if you're tired, you can sit. So here's what I found out. We've been transported several times driving our cars, supernatural transportation. Like 8 hours across France, and 1.5 hours we were there at our destination. Another time it was 3 hours from the country of France to Belgium. And I'm worshiping in my car. And in 45 minutes I was in front of the church. And even if you went fast, you couldn't make it that fast. Now we always hear crazy stories like this around the world, right? And most people hear testimonies like, wow. But no one explains how this happens. That's what my brain likes to know. But Lord, how did this happen? Because I want to see it happen again. See, the knowledge of the Lord. Many people say, I went to heaven, or this happened, or I time traveled, and we're like, oh, that's great. But just hearing the testimony, it gives you faith. But I like to ask, how did this happen? Inquiring minds want to know. And the Lord showed me, like, so in heaven there's no time. It's why it's called eternity. It's a timeless realm. So I'm in my car driving. And I was worshiping the Lord. My car broke down because I put the wrong gas. There was a diesel and I put normal gas. But I forgot. In America we don't use diesel. So the car dies. Tow truck, he helps me. He said, I'll empty the gas and try to put the right gas. But I've seen with this model car, it's not going to work. I told the man, but I pray that in Jesus' name that it will work. The man was an atheist. Like many Europeans in France. So, I don't believe in anything. I said, that's fine. You get to see your first miracle as an atheist. I just say it, And he emptied the gas. He put the right gas in. No problem. Now I get my car. Now I'm late for my meeting. Because I lost many hours. Meeting is at 7 o'clock. Okay. And it's already 7:30 now. And I have a 3-hour drive. So I'm going to get there maybe 10:30 or 11. And it's Friday night traffic between two big cities, Paris, France, and another city. So I call the pastor. Pastor, I'm sorry, I'm going to miss the meeting. He said, what happened? I don't want to explain. I feel embarrassed. So I didn't tell him I put the wrong gas. I said, my
My car broke down. I prayed. And God fixed it. And I'll be there around 10:30. I'll come at the end of the meeting and just say hi to the people. So they know I'm there for the next 2 nights. So you preach tonight, Pastor. I'm so sorry. Okay. Now I'm relaxed. No stress. I'm not preaching. I don't have to go fast. I put the worship on. I just worship. Just me and Jesus. My car is like the Ark of the Covenant on wheels. And you know, your car can be too. You know when you worship. And you know when you worship. I'm so excited. If I say hamburgers, oh! No, I'm just kidding. It's ice cream, ah! Ice cream, Jesus, ah! I have a question. Have you ever, worship in your bedroom and then you feel lighter, like, whoa. Or you lay in your bed with the worship music and you feel like you're floating. Something happens to your physical body when you get to certain levels of glory. The subatomic particles in your body start to change. But I don't know all this stuff. I'm just worshiping. I feel so light. And in 45 minutes, I'm in front of the church. I don't know how. I never saw the sign that says "Welcome to Belgium," the other country. Welcome to Belgium. I said maybe I missed it or I wasn't paying attention. I don't know. I'm not thinking too much about it. I walk in the church at 8:15. The pastor's leading the worship, and he's looking at me. So the band is playing. He runs to me in the back. How did you get here? Oh my God. How did you get here so fast? Take a helicopter? He said, that's impossible. It takes 3 hours. Even if there was no cars. But there was many cars. There was a lot of traffic. And even if you went as fast as you could not make it in 45 minutes. And I realized I had been transported. But then the question is, how did this happen? And the Lord began to show me. In heaven, there's no time. Earth, there's linear time. So it takes 3 hours. But as I'm worshiping, my body's on the earth, my spirit's rising up to heaven. And what happens is, so here, I'll show you. So here's, let's say this is where I'm starting. This is where I'm ending. 3 hours. Heaven, there's no time. It's glory. As I'm worshiping in my car, point A and point B start to collapse into one. God bends the time continuum. Does that make sense? Understand that it loops. My spirit's in heaven, pulling my body and my car to the timeless realm. Does that make sense? And then Revelation, so in the glory, there's an acceleration supernaturally. Not just in transportation, even like last night in finances. When you give in the glory, suddenly it can go really fast. Many times when we've given an offering in the glory, and people start to give, and money multiplying in their pockets. Like last night, the lady said she asked her husband to send her $100. Maybe because she wants to give in the meetings.
And then she looked in her wallet. သူ့ wallet ထဲမှာသူကြည့် He လိုက် did တော့ not send it. ဟိုဘက်ကမပို့ရဘူး Last night, she found $100 သူမနေ့ကတရားစတွေ့ supernaturally. တဘာဝလို့ So she came up သူရှိထွက်လာတယ် to show us the miracle. နမိတ်လက္ခဏာကိုပြ And I ဖို့ said, ထွက်လာ count it. ဒါနဲ့ကျွန်တော်သူ့စိတ် As she's counting it, we watched it. It became $120, $140. ဆက်ပြီးတော့ပတ်စံတွေကပွားလာတယ်တရားတရား So, but let me explain it. In the natural, တဘာဝတွေ as long as the earth remains, မြေကြီးပေါ်မှာ there's seed time then so and harvest time. တဲ့စိုက်ရတဲ့အချိန်ရှိတယ်ရိတ်ရတဲ့အချိန်ဆိုတာရှိတယ် People say there's seed time မြေကြီးမှာစိုက်ရတဲ့အချိန် and harvest time. ရိတ်ရတဲ့အချိန် It's ရှိတယ် not instant normally. ချက်ချင်းမဖြစ်ဘူးဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလား Right? When you sow a seed, don't expect a quick in same day harvest, they say. အစိတ်မျိုးစိတ်ကိုစိုက်ရင်ချက်ချင်းပြန်ရောက်မ As ပြော long နဲ့ as the earth remains, the Bible says there's seed time and harvest time. မြေကြီးရှိနေတဲ့ရွေးဘာဖြစ်မလဲစိုက်ပျိုးခြင်းနဲ့ရိတ်သိမ်းခြင်းဆိုတာအမြဲတမ်းရှိမယ်လို့ကျမ်းစာမှာ But ပြော if တယ် the glory from heaven comes, အေးဒါပေမဲ့ကောင်းကင်ကဘုံကိုရောက်လာတဲ့အခါ hey, don't clap it, I want you to listen. တေချာနာတော်မှာ If the glory from heaven comes, ကောင်းကင်ကနေရောက်လာတဲ့အခါ you're not sowing into earth, you're sowing to glory. သင်ကဘုံတော်ထဲမှာမြေကြီးပေါ်မှာသင်ကမျိုးစိစိုက်တာမဟုတ်တော့ဘုံတော်ထဲမှာစိုက်တာဖြစ်သွားတယ် Then the time element gets removed. အဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်ဆိုရင်ကန့်သက်ချက်ကြီးကသွားတယ် So watch this. အဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲ Put your fingers out like this. လက်နှစ်ခုကိုဒီလိုထားပါ Seed time, စိုက်တဲ့ချိန် harvest time. ရိတ်တဲ့ချိန် Now the glory increases, ဒါပေမဲ့ဘုံတော်က time decreases. မြင့်လာလေလေ Now အ it's ချိန်ကမြ seed င့်လာလေလေ time, harvest time. Seed time, စိုက်တဲ့ချိန် harvest ရိတ်တဲ့ time. ချိန် Seed စိုက် time. တဲ့ချိန် And it ရိတ်တဲ့ gets ချိန် so strong, it's စိုက် same တဲ့ချိန် time. ရိတ်တဲ့ချိန် Then ချက်ချင်းပဲလေ the reaper ရိတ်တဲ့ takes the soul. So I'm explaining behind the scenes how these things happen. ကျွန်တော်တင်ကိုပြောပြတာကဘုံတော်နောက်ွယ်မှာဘာတွေဖြစ် So နေ when လဲ I got this revelation, ကျွန်တော်အဲ့ဒီဖွင့်ပြချက်လေးက at the ရော time I was in debt like $16,000 US. ကျွန်တော်တစ်ချိန်လုံးကတော့အကျွေး16000 I was living as a missionary in Europe. ကျွန်တော်အဲ့ချိန်မှာယူရိုမှာအမှုတော်ဆောင် I နေ said, တဲ့အချိန် Lord, how do I pay the debt? အိုးကိုလိုဒီအကျွေးကျွန်တော်ဘယ်လိုဆက်မလဲ In my meetings, I'm seeing miracles, ကျွန်တော်နမိတ်လက္ခဏာလိုလာလား gold teeth, ကျွန်တော် weight loss, သူများတွေကို signs ရွှေ and သွားတယ် wonders. နမိတ်လက္ခဏာတွေအမျိုးမျိုးလုပ် But နေ how တယ် come with the money I don't see miracles? ကျွန်တော်နမိတ်လက္ခဏာငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့ချိန်မှာမတွေ့သေးဘူး As leaders, you need to understand this. So I said, သင်ကောင်းဆောင်တယောက်ဆို he ကျွန် said တော် to me, ပြောတာနားလည်ပါတ well, ယ် you have faith for miracles, သင်ကလူတွေအတွက်နမိတ်လက္ခဏာအတွက် but ယုံ you're ကြည် not ခြင်းရှိ using တယ် your faith for the money. ဒါပေမဲ့သင်ကပတ်စံနဲ့ပတ်သက်ပြီးယုံကြည်ခြင်းမရှိနေ No, ဘူး I give my tithes, I give ကို my တော့ offering. ကျွန်တော်ကစေဖို့ဖို့ထဲတယ် No, ဘ no, ယ်လိုလဲထဲတယ် but put it in my glory. အဲ့ဘုရားကပြောတယ်ငွေကိုအဲ့ရဘုံလေးကို I ထည့် said, လိုက် Lord, how? ကိုတော့ကျွန်တော်မေးတယ်ကို He ဘယ်လိုလဲ said ဘယ် to လို me, လုပ်မှာ how much do you have? ဘုရားကျွန်တော်မေး He တယ် said, Lord, I only have 1,000. I had $1,000 US. အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်မှာ US ဒေါ်လာ1000ပဲရှိ Or euros. But I need 16,000. ကျွန်တော်က16000လိုတယ် He says, take the 1,000, အဲ့တော့ဘုရားပြောတယ်1000ထုတ်လိုက် sow it all in my glory. ငါရဲ့ဘုံတော်ထဲမှာစိုက်လိုက် So at the time, the person I knew the strongest glory was a lady named Ruth Heflin. အဲ့ချိန်တုန်းက Ruth Hedlund ဆိုတဲ့အ She's မျိုး a သမီး prophetess with heavy glory. ကျွန်တော်သိတယ်သူကဘုံတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘုရားအသုံးဆုံးမျိုးသမီးဖြစ် But I'm the missionary, ကျွန်တော်က missionary and I'm sending my 1,000 to USA to a lady who was glory. အဲ့တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ပတ်စံမှု American နိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့အမျိုးသမီး It's စီကို not logical. တကယ်တော့အဲ့ဒါက I'm လို့ချင်အရာမဖြစ်နိုင် thinking, ဘူး oh, they should be sending me money to help for the mission. တကယ်တော့သူတို့ကကျွန်တော်ပတ်စံပို့ပေးရမှာလေဒါမှကျွန်တော်ပတ်စံလုံးဝ Why am I sending my money to a rich country? ဘာကြောင့်လို့ကျွန်တော်ကအမှချမ်းသာနေတဲ့ American တွေကိုပတ်စံပြန်ပို့ရမှာလဲ Because she carries the glory. ဘာလို့လဲသူကဘုံတော်သေးဆောင်လို့ So I said, okay, I don't understand, Lord. ကျွန်တော်ရဲ့ကို But I gave my last 1,000. ကျွန်တော်နောက်ဆုံးငွေ1000ကိုပို့လိုက် 2 days later, နိုင်ရက်လေကြာရော someone gave me $20,000. ကျွန်တော်လူပြောင်းပတ်စံနဲ့ US dollars. US dollar That was 20 years ago. အဲ့ဒါလုံးဝနဲ့20 20 years ago. လုံးဝနဲ့20 I'd never seen that kind of money before. အဲ့ဒီလိုမျိုး1000ဆိုတာတစ်ခါမှကျွန်တော်မမြင်ဘူး I said, Lord, what happened? ကိုတော့ဘာဖြစ်သွားလဲ He said, because that was a sacrifice. အဲ့ဒါကသင်ရဲ့ And you ဘု put ရား it ပေးချ where င် my ဖြစ်တယ် glory is. အဲ့ရဲ့ဘုံတော်ထဲမှာသင်ပူဇော်ရင်အဲ့ဒီရာတိုးပွား See, the boy that has a few fish and loaves, ဒီနေ့အတိုင်းပဲမုံငါးလုံးနဲ့ငါးနှကောင်ပဲရှိတဲ့ကောင်လေး he could have given it to the people. Remember, the crowd was hungry. အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲသူအခြားလူတွေကိုကျွေးပလိုက်လို့ရတယ် So we all want to help the poor, right? ကျွန်တော်တို့အများအားဆင်းရဲတဲ့သူတွေကိုကူညီချင်ကြတယ်ဟုတ်တယ်မလား။အိုးငါတို့မှာစားတော့ရှိရဲအဲ့လိုကျွေး But လို it က် doesn't mean it's going to multiply. အဲ့ဒါကမတိုးပွားဘူးဖြစ်တယ် What multiplies? ။ဘာကတိုးပွားလဲ What causes more miracles? ။နမိတ်လက္ခဏာဘေးဟာပို့ဖြစ်တယ် Where the glory is, ။ဘုံတော်ရှိတဲ့ it's နေရာ the မှာ good ground. သင်နဲ့ကျွန်တော်ဟာဆိုး It's စိုက် like ပြော the ground is wet. အဲ့ဒီနေရာဘာလဲကျွန်တော်ဆို
so so A dry ground is nothing happening, it's not much. Say, but Lord, I want to help the poor. He told me, give your best seed where the glory is. Then it will multiply. Then you help the poor. You help the poor from the overflow, not from your only seed. So the boy didn't give it to the people in the crowd right away. He gave it to Jesus. He's the King of Glory. He said, thank you. He blessed it. And over 5,000 people ate. Just a few fish and loaves. And that boy, he only had one basket at first. He came home with 12 baskets full of fish and bread. How? He was the only one with food. Even the baskets multiplied. So this revelation, it works in miracles, it works in finances, it works in every area. So first thing is getting the glory, but then it's understanding how the glory operates. It doesn't operate the same as the anointing. It's different, like last night I shared. In Acts 2, you lay hands on everybody. Some people had so much hands laid that they're bald now. Because then they're praying very hard. It's pushing so hard the hair can't grow, So many years. Or they have some hair, but there's an outline of a man's hand on your head. The glory, God can do it. How many like Revelation? See, so Revelation is like the story that says you can give a poor man a fish or teach him how to fish. So I'm not just doing miracles right now. Because you're leaders. Or you're in Bible school to be leaders. So I'm teaching you how to fish. At night we do the miracles. But I'm teaching you how it operates. You're going to be more than miracles. You're going to have to buy properties and television and training and land, so you have to learn these secrets. The devil is not threatened if you just know how to heal a few people. But he's threatened if you know how to do this and buy land and multiply yourself to thousands of people. Media, whatever. Now you're a threat. So it's not enough just to know how to move in the gifts, but how to take the land, how to change nations. Does that make sense? How many want that? So glory, as Stephanie was sharing, can reverse the time or stop time. We've seen times where body parts been reversed. One time I had a word and I said, there's a man here, you're about 72 years old. You've had many heart attacks, surgeries, heart surgeries. But I see the Lord turning your heart backwards, 30 years backwards in time. Before you had any surgery, when your heart was normal. In the meeting, a man, he said, that's for me. He said, I receive it. And it starts feeling good in his heart. He doesn't feel the stint from the doctor. He opened his shirt. Not only was he healed inside, even the scars from the surgeries were gone.
အင်ကြီးတီရှပ်ကိုအင်ကြီးရှပ်ကိုဖွင့်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူ surgery လုပ်တော့မှရှိတဲ့ဒဏ်ရာတွေတောင်မရှိတော့ဘူး In the glory, ဘုန်းတော်လေးမှာ God can reverse ဘု time. ရားကအချိန်တွေကိုပြောင်းလဲစေ He can renew your youth တယ်အချိန်တည်းရဲ့ like the eagles. အသက်အရွယ်တွေကိုလည်းငယ်သွားစေနိုင်တယ် How many want to be 30 years younger? အသက်30လောက်နောက်ထပ်ပြန်ငယ်ချင်တဲ့လူတွေရောက်ရှိတယ် Wait. Don't say it. မပြောနဲ့တော့အရင် If you're 25, you'll no longer exist. အသက်25နှစ်ဆိုရင်မြေကြီးပေါ်နေတဲ့ပျောက်သွားလိမ့်မယ် Careful what you ask for. ကျွန်တော်တကယ်သိချာမှလက် If ဆောင် you're 25 years old, say, I want to be 30 years younger, you're not alive. You're not. တင်က25နှစ်နဲ့30ငယ်ချင်တယ်ဆိုတော့အသက်မရှင်တော့ဘူး How many are getting excited အနေကအဲ့ဒီအတွက် about the glory and the revelation? ဘုန်းတော်ရဲ့ Knowledge. လက်နေခြင်းကိုသိချင်တယ် When I got this revelation, အဲ့ဒီပညာချက်လေး I ကျွန်တော် started ရ seeing ရော more manifestations. နမိတ်လက္ခဏာတွေကျွန်တော်ပို့ပို့ I မြင် had လာတယ် faith to အဲ့ဒီအတွက်ယုံကြည်ခြင်း go တွေရှိ into လာ this အဲ့ဒီ realm. ထဲကိုကျွန်တော်ပို့သွားခြင်း And then one time, like I would lose my wallet at the gym ကျွန်တော်တခါတော့မှတော့ကျွန်တော်ရဲ့ပတ်စံအိတ်ကို or my ချင်းမှ passport in another country, ပြောက်သွားတယ် and God said, "Command it to come back." ဘုရားကကျွန်တော်ကိုပြောတယ်နာခဲ့ But how can it hear me? လူတယောက်ကိုခေါ်လို့ဘုရားကပြောတယ်အဲ့လိုကျွန် How တော်မ can ကြား it နိုင် hear me? ဘယ်သူကကြား It's မလဲ an object. အဲ့ဒီအရာကပစ္စည်းဖြစ်တယ်ပတ်စံအိတ်ကိုခေါ်လို့ဘုရားကပြော He တယ် said, "Objects can hear you." ပတ်စံနေတာပတ်စံအိတ်တောင်မှတင့်ကိုကြားနိုင်မှာဖြစ်တယ် Where is this in the Bible? So I said, "Lord, explain." ဘုရားကကျွန်တော်ရှင်းပြပါဦးလို့ကျွန်တော်ပြောတယ် Jesus went to a tree ယေရှုကတစ်ပင်စီကို and သွား had တယ် a conversation. တစ်ပင်နဲ့စကားပြောတယ်မှတ်မိလား The apostle, he said to the apostles, "Excuse me, I got to talk to this tree. I'll be right back." Okay တပည့်တော်တွေခဏနေအောင်တော့မှတစ်မဖမ်းနေတဲ့စကားပြောပါဦးလူကြီးစလိုက်ဘာဖြစ်လဲတစ်မဖမ်းနေတဲ့စကားပြောတယ် I would like some figs, please. Okay ငါအသီးစားချင်တယ် The tree said nothing. တစ်ချက်အပေးရပြောတယ်ဘာအသီးစားချင် I am Jesus. I want some figs. အေးငါယေရှုငါအသီးစားချင်တယ် The King of Kings, figs, please. ငါဘယင်လေငါအသီးကျွေးလို့ပြောတယ် What? အပေးကပြော You တယ် don't want to give me figs? မပေးဘူး Okay, I curse you. Okay ငါမင်းကိုချိန်ဆဲတယ် You never have any fruit. ဘယ်တော့မှအသီးမပေးနဲ့ Bye bye ဆိုပြီးထွက်သွား And the apostle thinking, maybe Jesus is tired. တပည့်တော်တွေကစဉ်းစားတယ်ယေရှုပင်မလို့ကြောင်သွား Maybe ပြီ he's preaching too much. ယေရှုတရားတအားဟော Maybe လို့ he needs vacation. သူအားလည်းလို့တယ်ထင်တယ် He's getting angry at trees now. အပင်တစ်ပင်တွေတော့စိတ်တူနေ The next day they went to look, နောက်နေ့မှာတစ်ပင်စီသွားကြည့်တော့ completely dead. တစ်ပင်တွေတကယ်သိနေတယ် What? Say အား what? လုံးကဘာဖြစ်တာတော့ And then he commanded the wind and waves, and they obeyed him. အဲ့နော်လီမုန်တိုင်းတွေအမိတ်ပေးတဲ့ The creation can hear and respond. တဘာဝတရားကြီး To God's voice. ယေရှုဘုရားရဲ့အတန်ကိုတုတ်ပြန်တာ Psalms 148. ဆာလံတရား48မှာ That everything that has breath, praise the Lord. ဘုရားအသက်ရှိတော်သူအပေါင်းတို့ထာဝရဘုရားကိုချီးမွမ်း Mountains, ကြလော trees, snow, hills, animals, insects, everything. အဲ့မှာဘာပြောလဲတောင်တွေနော်မိုးတွေနှင်းတွေအားလုံးဘုရားကိုချီးမွမ်းပါလို့ပြောတယ် And even scientists like NASA have proven that the rocks have sound coming out of the melody, harmony like music. အဲ့တော့နော် science တွေကအခု NASA ဆိုတဲ့ science တွေကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်တုံးတွေကတော့ Trees, the melody တွေထွက်နေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူတို့ကသက် That's သေ why ပြု when တာဖြစ် you go like on a retreat in the nature, you feel the presence of God. အဲ့ဒါကြောင့်လို့တင်တာလေခါလေတဘာဝတိုးတွေတွေကိုသွားတဲ့အခါဘုရားမျက်မှောက်လို့ဘာလို့ခံစားသူတို့ကကိုးကွယ်နေလို့ဖြစ်တယ် Because the creation is worshiping တဘာဝတရားတွေကဘုရားကိုးကွယ် 24/7. 24နာရီခွင့် Your ရ spirit picks it up. တဲ့ဝိညာဉ်ကအဲ့ဒါကိုခံစား When ရ you go by the beach or you go to the forest, အဲ့ you ဒါက feel, beach တွေ you hear the forest တွေ birds, the သွားတဲ့ fresh အခါ air, you feel the presence. တဲ့ထဲမှာခါလေဘုရားမျက်မှောက်လို့ခံ Because စားရ all creation is worshiping. ဟုတ်လေဒီဖန်ဆင်းခြင်းလက်ရတဲ့အားလုံးဘု When ရား you're in the glory, ကျွန်တော်ဘုန်းတော်တွေရှိတယ် all creation also hears you. ဖန်ဆင်းခြင်းလက်ရအားလုံးကတဲ့ရဲ့အတန်ကိုလည်းကြား God တာ told Moses, speak to this rock, ဘုရားကကြောက်တုံးကိုပြောခိုင်းတယ်မောရှေကို it'll turn to water. အဲ့ဒီရေထွက်လိမ့်မယ် How can this be? ဟဲ့ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်မှာလဲ How many want to know? ဘယ်ရောက်သိချင် Because လဲ if you understand, တင်နာလေရင် it gives you faith to see these သ miracles. င်အဲ့ဒီနမိတ်လက္ခဏာတွေအတွက်ယုံကြည်ခြင်းရှိ A လိမ့်မယ် rock ကြောက်တုံး is made of atoms, ဘာနဲ့လုပ်ထားလဲ atom ဆိုတဲ့ protons, neutrons, proton neutron ဆိုတဲ့ Do you understand? thread တွေနဲ့လုပ်ထားတာဖြစ်တယ် subatomic particles. နော်အဲ့ဒါတွေကအဆိုင်ခဲသေးလေးတွေ And ကနေ if you go even smaller, အဲ့ဒီအရာတွေကိုထပ်ပြီးခွဲစိတ် in the core of the atom, အဲ့
အတ္တနေထဲမှာ It's a sound wave. အထက်ထဲမှာဘာပဲရှိလဲဆိုအတ္တ And the လိုင်း sound ပဲရှိ wave တယ် is holding up everything. တကယ်တော့ကဘာကြီးမှာအတ္တလိုင်းကအရာခတ်သိမ်းဖို့ဖြစ်လာစေတာဖြစ်တယ် Okay, အတ္တလိုင်း God put it at Genesis, let there be light. He spoke sound into everything. အဲ့တော့ဘုရားသခင်ကအတ္တနဲ့အလင်းဖြစ်စေလို့ပြောလိုက်တော့အဲ့အတ္တတွေအားလုံးကအဆိုင်ခဲကြီးဖြစ်လာတာဖြစ်တယ် So if sound and glory created everything. အဲ့တော့အတ္တနဲ့ဘုံတော်နဲ့ဟာအတူတကွပစုံ Genesis 1 said the spirit of the glory was moving over the water. ကပောက်ချက်ခန်းကြီးတဲ့ငယ်တက်မှာဖာရဖျက်ဘုံတော်ကမြေကြီးကို That's the glory realm. အဲ့ဒီရကဘာလဲ And then ဘုံ God တော်နေပေဖြစ်တယ် spoke, let there be light. အဲ့ဒီချိန်မှာဖခင်စကားပြောလိုက်တယ်အလင်းဖြစ်စေ And things are created. အဲ့ဒီချိန်မှာဖန်ဆင်းခြင်းစဖြစ်တယ် So if the original ingredients အဲ့ပထမဦးဆုံး was glory ပါဝင်ပစ္စည်းကဘုံ and တော် sound, နောက်တစ်ခုကအတန် then အဲ့ဒါပြီး if တယ် you're in the glory ဘုံတော်လေးရောက်ရင် and God tells you to speak, ဘုရားကတည်းကပြောခိုင်းတဲ့အရာ you can see recreation အဲ့ဒီခါမှာဖန်ဆင်းခြင်းတွေစ from ဖြစ်လာ rock တ to ကယ် water. အဲ့တော့ရေက sorry ကြောက်တော့ပါလေ Turning water to ရေ wine. ဖြစ်လာတယ်စပြည့်ရေကနေစပြည့် See ရေဖြစ်လာ metal in the body go back to bone. ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိစတီးတွေကပြန်ပြီးတော့အယိုးဖြစ်သွားတယ် But now you know how this happened. အခုသင်သိသွားပြီဘယ်လို Because ဖြစ်လဲ the glory created everything. ဘုံတော်ဟာအရာခတ်သိမ်း With sound. တန်အားဖြင့် So if the two ingredients are present, အဲ့ဒီခုအတူတူရှိရင် it can recreate အသက်ဖန်ဆင်းနိုင်တယ် body parts, ခန္ဓာ metal. ကိုယ်အစိတ်ပိုင်းအသက်တွေ And so even the physical creation can be subject to the glory and the voice of God through you. အဲ့တော့ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာဘုရားဘုံတော်တက်ရောက်လာတဲ့အခါဘုရားရဲ့စကားတန်ရောက်လာတယ်သင်ကအတန်ကိုစိတ်လွတ်တယ်ဆိုရင် That's why- အသက်တော်အရာတွေဖန်ဆင်းခြင်းခံရတယ် Joshua could command the physical sun to stand still. ဒါကြောင့်မလို့ယောရှုကနေကိုရပ်စေနိုင်တာဖြစ်တယ် Now that was a big one. အဲ့ဒါကတော့ကြီးမား Because တဲ့အရာ if ဖြစ် you တယ် study this, all the other planets had to also move it, stop, you know? အဲ့တော့တကယ်လို့ဒီအရာကိုနားလည်ဖို့ရအတွက်ကတော့ဘာလဲ Because ဆိုရင် everything rotates around the sun. I mean, အခြားသောဂျိုတွေအားလုံးကလည်းရက်ရတယ် it was a big deal. အဲ့ဒါကတကယ်ကိုကြီးမားတဲ့လုပ်ရခြင်းဖြစ်တယ်သူ့အချိန်တုန်းက For instance, in New Zealand, New Zealand မှာ it would have to be dark for 24 hours while it was light in Israel. Israel မှာနေအောင်ရဖို့ရအတွက် New Zealand မှာ24နာရီလောက်မှောင်မဲသွားရတာဖြစ်တယ်အဲ့ And တော့ the Maoris, the original natives of New Zealand, said they have in their history around the same time it was dark for 24 hours. အဲ့တော့တကယ်ပဲဖြစ်ခဲ့တဲ့ New Zealand မှာသူတို့ရဲ့ history ရှိတယ်24နာရီလုံးဝအမှောင်ကျသွားတဲ့အချိန်ဆိုတာတကယ်ပဲယောရှုခေတ်ကာလတုန်းကဖြစ်ခဲ့တာဖြစ်တယ် We have much more power and authority than we realize if အဲ့ we ဒါ use ကျွန် it. တော်တို့မှာတကယ်တကူဘုရားကပေးထားတယ်ကျွန်တော်တို့ But တို့ the ရအောင် Bible အသုံး says, ပြုတတ်ဖို့လိုတယ် my people perish for lack of knowledge. ဒါပေမဲ့ကျမ်းစာတွေကပြောတယ်ဘုရားကငါလူတို့ဒီပညာမဲ့တော့ကြောင့်ဆုံးရှုံးခြင်းတို့ But ရောက် we ကြ say, Lord, ကိုရော give us wisdom, revelation, and knowledge ပညာဉာဏ်ထိုးရခြင်း of your glory ကိုရောဘုံနဲ့ပတ်သက် to know the mysteries. ကိုရောရဲ့နေရာတွေကိုသိဖို့ထိုးရကိုဖွင့်ပြနိုင် Man, I feel the glory as I'm talking here. ဘာလို့ဒီနေရာမှာဘုရားဘုံတော့တက်ရောက် Let me just break it down now. ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာပြောချင်တယ် Break it down, break it down. ထပ်ပြီးတော့ခွဲချမ်းပြီးပြောချင်ပါတယ် So let's say, how many have a prophecy over your life? ဒီနေ့မှာလူပလျောက်က prophet ပြုချက်တွေရဖို့ And you're waiting for the prophecy to happen. prophet ပြုချက်တွေဖြစ်လာဖို့မျှော်လင့်နေတယ် Okay. That could be why nothing has happened yet. အချို့လူတွေအခုထိဘာမှမဖြစ်လာသေးတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်လိမ့်မယ် You're waiting for the future to go back to the present. သင်ကအနာဂတ်ကအရာတွေကိုအခုချိန်မှာဖြစ်ချင် It's not going to happen. ကျွန်မပြော You have to go to the future. ကျွန်တော်ပြောမယ်သင်ကအရှိအရာကိုအခုချိန်ဖြစ်လာအောင်လုပ်လို့မရဘူးသင်ကအရှိကိုသွားမှရအောင် Your future prophecy doesn't go backwards. အနာဂတ်မှာဖြစ်လာမယ့်အရာကအနောက်ပြန်လှည့်ပြီးတော့ဖြစ်မှာမ That's ဟုတ် what's ဘူး called ဖြစ်တယ် future. အဲ့ဒါကအဲ့လိုဆိုရင် You အဲ့ have တော့အနာဂတ်လို့မ you ခေါ် have to တော့ go to it. အနာဂတ်စီကိုသင်ကပဲသွားရမှာဖြစ်တယ် People are 99 years old and still waiting for that prophecy to come to pass. အချို့လူတွေကစောင့်နေတယ်အသက်69နှစ်ရှိသွားပြီ prophet ပြုချက်ဖြစ်လာ They waited 40 years to go in the promised land. အဲ့တော့ဂရီတော်ပြည်ကိုတော့နှစ်40စောင့်နေတဲ့လူ Until တွေလိုပဲ finally they got a revelation. We need to go in. ဟေးအဲ့ဒီကောင်ကပဲသူတို့သဘောပေါက်တော့တယ်ဟဲ့ငါတို့ဝင်ရမှာလေငါတို့ကိုယ်တိုင်လျှောက်ရမှာ So prophetic and glory is not enough. You have to still use your faith. အဲ့တော့သင်က prophetic ဖြစ်တယ် glory နဲ့ပဲမလုံလောက်သေးဘူးသင်ကယုံကြည်ခြင်းကိုစံထုတ်ပြီးလျှောက်ပါ Hebrews 11:3 ဟေးရဲ့အခန်းကြီး says 17 the နဲ့3 worlds were framed by the spoken word of God. ခရစ်ပြည့်စကားတော်အပြင်မြေကြီးကဖန်ဆင်းခြင်းခံရတယ် So you got a prophecy, right? သင်မှာဖ
ဖျားထာဝရဘုရားစကားဆို prophet ပြုချက် So there is an invisible frame created. အဲ့ဒီ prophet ပြုချက်ကတဲ့ဘွားတော့ Like a frame ကြီးဖြစ်တယ် doorway. Like a door. ဟာတကားပေါက်လေးလို့ Like the movie The Matrix. ဟာအဲ့ဒီကတကားပေါက်လေးလို့ဖြစ်သွားတယ် Okay, but Ephesians 2:10 says, ဒါပေမဲ့အိဖက်ခန်းကြီးနဲ့ငယ်30 but ပါ God is waiting for you to walk in ဘု it. ရားခင်ကတဲ့ကိုအဲ့ဒီထဲကိုရှောက် God has predestined you for certain things, waiting for you to walk in ဘု it. ရားခင်ကတဲ့ကိုထိုအရာကိုရှောက်ဖို့ရန်အတွက်လမ်းလျှောက်သွားစေချင်တယ် So he said to the lame man, get up and walk. အဲ့ဒါမို့ယေရှုပြောမကြမ်းပါတဲ့သူလက်ချတဲ့လူထပြီးလမ်း When လျှော he က် spoke it, သူပြောတဲ့အခါ his future was created, သူရဲ့အနာဂတ်ဖန်ဆင်းခြင်းခံရ but တယ် it's invisible. မမြင်ရသေးဘူး Hebrews 11:3, the second verse says, God made things visible out of things invisible. မမြင်ရသောအရာတွေကနေမြင်ရတဲ့အရာကိုဖန်ဆင်းတဲ့ဘုရားဟာ Sound or prophecy is invisible, အတန်ကမမြင်ရဘူးဒါ and ပေမဲ့ဖန် glory, ဆ you င်းလိုက် can't see it, but it creates. ဘုံတော်တယ်မမြင်ရဘူးဒါပေမဲ့ဘုံတော်က If ဖန်ဆ the င်းနေ man တယ် said, I believe, အဲ့လူကငါယုံတယ် one day it will happen. အနေ Hallelujah. နဲ့တော့ဖြစ်လာလိမ့်မယ် I believe. အော်ယုံ But he doesn't move. ဒါပေမဲ့သူလည်းမလျှောက်ဘူး Nothing's going to happen. ဘယ်တော့မှမဖြစ်လာဘူး But when Jesus prophesied ယေ it, ရှုကပြောတယ် immediately the frame was created, ချက်ချင်းပဲ prophet ပြုချက်က like an invisible door. တကားပေါက်လို့ဖြစ်လာတယ် On the other side of it was his new legs. ဟိုဘက်မှာသူခြေထောက်အသေးရ So, but what he did, he picked himself up with his arms. အဲ့ဒီလူကဘာလုပ်လဲအာလက်နဲ့ And အာ maybe he ပြု take တ် one ထား step, and he အ walked ချက် in. စပြီးတော့လမ်းလျှောက်ကြည့်အဲ့ဒီကမှလမ်းလျှောက်ရတယ် Peter wants to walk on water like Jesus. ပေတရုကယေရှုလိုလမ်းလျှောက်ချင်တယ် He says, but if it's you, tell me to come. ကိုလိုကျွန်တော်ကိုလျှောက်လာခိုင်းရင် Sometimes, how many have tried to step out in faith for something and that didn't work? He said, what happened? တခါတည်းမှာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်စပြီးတော့လမ်းလျှောက်ကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့အလုံးမ I ဖြစ်ဘူး believed, I took a step of faith, it didn't happen. အိုးကိုရောကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်း Maybe နဲ့လမ်းလာပဲ finances, business, Mama, ministry, but she miracle, whatever. တဲ့ပြောတယ်ဘာမှမဖြစ်လာဘူးယုံကြည်ခြင်းတော့ရှိတာပဲလုပ်နေတာပဲဘာလို့မဖြစ်လာတာလဲ Here's the secret. ဒီခွင့်ရှိတယ်တရားလို့ဝက်ချက်ဖြစ်တယ် Peter had faith, ပေတရုမှာယုံကြည်ခြင်း but ရှိ he တယ် did not act on his faith သူကယုံကြည်ခြင်းအတိုင်းသူမလုပ်ဘူး until the King of Glory, the glory, spoke. သူဖခင်ရဲ့အတန်ကိုစောင့်တယ်ကိုရောကျွန်တော်ကိုလာဖို့အတွက်အမိန့်ရှိပါ You don't put your faith in your faith. တဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုယုံကြည်ခြင်းအပေါ်မှာမထားနဲ့ Wait for the Lord to say now. ဖခင်တခင်ကတဲ့ကိုအခုလှမ်းလာခဲ့ဆိုရင်အတန်ကိုနားထောင်လို့ So Peter said, because when the glory speaks, it creates. အဲ့တော့ကိုရောကျွန်တော်ကိုစကားပြောပါစကားပြောတဲ့အခါမှာ That's when you connect faith with glory. အဲ့ဒီအခါမှာသူကယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဘုန်းတော်ကိုချိတ်ဆက်လိုက်တယ် Some people only teach faith. အချို့လူတွေကယုံကြည်ခြင်းအကြောင်း I နဲ့သင် believe, တယ် I receive. If I find a scripture, I just do it. ငါယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဝန်ခံနဲ့သိမ့်ပိုက်တယ် And ဆိုပြီးတော့ but there's a limit to that. ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအရာက limit ရှိပါ Others preach just soak in the glory, pray for 8 hours, အချို့လူတွေကပြန်ပြန်တော်တယ်ပဲနေပါ၈နာရီလောက်နေပါဆိုပြီးတင်တယ် but they don't do anything. ဒါပေမဲ့သူတို့ကလည်းဘာတစ်ခုမှထားမ When they လို့ get off the floor, they're still in the same နော်သူ situation. တို့ဒူတော်ပြီးစုတောင်းတာနေထိုင် The အရင် two တိုင်း have ပဲ to connect. အဲ့ဒီနှစ်ခုက So Peter has ချိတ် faith, ဆက်ဖို့လိုတယ် but he's not going to take a leap of faith ပေတရုကစုတောင်းတယ် until the glory is present. ဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်တက်ရောက်လာဖို့ And one word, he said, come. ဖခင်ကသူ့ကိုပြောတယ် And the word became flesh. အဲ့ဒီအခါမှာလက်တွေ့ The ပြန် word became solid, a subatomic particle. အတန်ဟာဘာဖြစ်လာလဲမြင်ရတဲ့ dress ဖြစ်လာတယ် He stepped on the word come from the glory. အဲ့ဒီအခါမှာသူ့ကိုပြောတယ်လာ And ခဲ့ then as he stepped into the frame, အဲ့ဒီအခါမှာသူအဲ့ဒီပြောတဲ့စကားပေါ်မှာသူမတည့်ရ the ပြီးလက် water ရှောက်လိုက် became တာ solid. သူ့ရဲ့ရေဟာဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင်မာတဲ့အရာဝတ္ So ထု you ဖြစ် have a သွားတယ် prophetic word over your life. ဒီနေ့ကျွန်တော်ကတော့ program ဖြစ်ချက်ရှိ You're တယ် in the glory. ဒီကုန်းတော်ထဲမှာနေရမယ် Maybe one day God told you, ဘုရားအတင်ပြောတယ် you will buy a big building for my glory. ငါရဲ့ဘုန်းတော်တွင်ဒီအဆောင် Or you will ကြီး rent a ဝယ်ရမယ် stadium. ဒီ stadium Or ကြီး you ဝ will ယ်ရ go မယ် on a TV show. TV show တွေကိုတွားရမ So ယ် you hold the word, အဲ့ဒီစကားကိုဒီမှာရှုံးကြည့်နေတယ်အဲ့ဒီအတွက်သူဆုတောင်းနေတယ် and then one day he says, now do it. တရက်လေးကြောက်ဖះပြောတယ်လို့တော့လို့ပြောတယ် Step out. အဲ့ဒီချိန်မှာပြောလာပြီးဆိုတဲ့ချိန်လာမြောက်လိုက်ပါ Before you step, ဒီချိန်လာမလန့်ခင် you don't see any money. ပတ်စံတပြားမှ You don't see any favor. မျက်နှာသာတစ်ခုမှမြင်မှာမဟုတ် It's like, how many saw Raiders of the Lost Ark, the first movie? sorry right out Raiders of the Lost Ark. no How do you say it? Like the Ark of the Covenant? Indiana Jones. ပျောက်ဆုံးခြင်းဆိုတဲ့အကြောင်း Indiana Jones movie ဖြစ်တယ် And it says, you read the map, it says, step across the invisible bridge, but there's no bridge. It's just, he's going to die. အဲ့တော့နော် तू ကအဲ့ဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာမြေပုံလေးပါတယ်မမြင်ရတဲ့တရားကိုကြော်ပါလို့ပြောတယ် If he walks, he's going to die. There's, မမြင်ရတဲ့တရားပါဆိုနေမှ तू တကယ်လို့ကြော်လို့ရှိရင်မမြင်မဲနဲ့ကြော်ရင်ပြုတ်ချသွားရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကဘာလဲမမြင်ရဘူးဒါပေမဲ့ခြေလန်းလန်းလိုက်တဲ့အခါမှာ God makes things visible out of the invisible. ဘုရားကမမြင်ရတဲ့အရာတွေကိုမြင်ရတဲ့အရာတွေဖြစ်လာစေတယ်ဘုရား
So you take your prophetic word, အဲ့ဒီ prophetic စကားတွေကိုယုံကြည်လက်ခံ you ပါ re-prophesy in the glory. prophet ပြုပါ So I had a word I would do big meetings and stadiums and things. ကျွန်တော်က prophet ပြုချက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ကို stadium တွေမှာတရားဟောရ I မယ် was လို့ဘု living ရား in prophet Paris, France. ကျွန်တော်ကအဲ့ချိန်က Paris တွေ France တွေမှာ Ooh la la, oui oui. နော် oh la la လို့ oui oui လို့ပြောတဲ့နိုင်ငံ Very hard country spiritually. နော်တကယ်ကိုဝိညာဉ်ရေးရမှာအရင်က Less ကြမ်း than တမ်းတဲ့နိုင်ငံ 1% born again. တရားခိုင်နှုန်းပဲရှိတယ်ကယ်တင်ခြင်းရတယ် And the prophetess Ruth Heflin told me, you would do stadiums every 3 months like Benny Hinn and Sorlo. အဲ့ဒီချိန်မှာ Ruth Hedlem ဆိုတဲ့ prophet ကကျွန်တော်ကိုပြောတယ် Benny Hinn တို့ Maurice တို့ပဲ3လတစ်ချိန် stadium တွေမှာမင်းတရားဟောမယ် So လို့ I ပြော said, တယ် oh, praise the Lord. အော်ဘုရားခင်ယေရှုတင်တယ် I write down the prophecy. အဲ့ဒီ prophet ပြုချက်ကျွန်တော်ချရေး I put it in my desk. အဲ့ဒီအကိုကျွန်တော်စပွဲမှာတင် And ထားတ I ယ် do nothing. ကျွန်တော်ဘာမှမလုပ် I said, well, if it's the Lord, he'll do it. အော်ဘုရားခင်လို့ရှင်ဘုရားလုပ်ပေးမှာပဲ No faith on my part. ကျွန်တော်ဘက်ကနေဘာယုံကြည်ခြင်းမှ So မရှိ guess what? Nothing happened တကယ်ပဲဘာမှမဖြစ်လာ for ဘူး 1.5 years. တနေ့ခွဲကြာသွားတ And ယ် one day the Lord said, တရက်ကြောင့်ဘုရားပြော when တ are ယ် you going to do the prophecy? ဟေးမင်းဘယ်တော့ငါရဲ့ prophet ပြုချက်ကိုစောင့်လုပ်ပါလေ Oh, လို့ it's ဘု so ရားပြော big. It has to be. You have to do it. ဟိုကိုတော့အရင်ကြီးလို့ကိုတော့ပဲစောင့်လုပ်လိုက်ပါ He said, no, no. ဘုရားပြောတယ် no no The no prophecy is waiting for you. prophet ပြုချက်မင်းကိုစောင့်နေ The future's here. အနာဂတ်ကမင်းကိုစော You're င့် back here waiting. The future's not going to go backwards. You have to go. မင်းကအဲ့ဒီကိုမသွားဘူးဆိုရင်အနာဂတ်ကမင်းစီကိုလာမှာမဟုတ်ဘူး So I called the big church that rents the building. အဲ့ကျွန်တော်အဲ့အတင်းတော်ကလူကိုကျွန်တော် Can I have the phone number? အတင်းတော်အကြီးကြီးကဆရာတယောက်ဖုန်းခေါ်တယ် I make a meeting with this businessman. ကျွန်တော်ကတော့ businessman တွေနဲ့ meeting လုပ်ပါတယ်ကိုရောတင်းတို့ရဲ့အ He တင်းတော် says, ကျွန်တော်ငှား I တ had ယ် to ask the mayor for permission. သူကပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ဝင်ကြီးကိုမေးရအောင်မယ်ဘာ He ညာ said, who's this for? အဲ့ဒီကသူကပြောတယ်ဘယ်သူတက်လဲ I was embarrassed. It's for me. ကျွန်တော်အရင်ရှက်တာပဲနော်ငါအတော့ငါပြန်တောင်းနေရတာအော်မင်းတရားဟောမလို့လား Who are you? မင်းကဘာကောင်မလို့လဲ David Herzog. I felt embarrassed. ကိုနာမည်ကိုပြောလို့ရှက်နေတာ Wait, she said, well, we have Benny Hinn, we have big people. သူပြောတယ်ငါတို့ဖျားကြောင်ဘယ်နေဟင်းလို့နာမည်ကြီးတွေပဲလာ I တာ said, well, what's your name again? သူပြောတယ်မင်းနာမည်ဘာလဲ David Herzog. You know, I feel David stupid. Herzog ပါ I never do it for myself, you ကို know. တော့ကိုတခါမှကျွန်တော်လည်းမမေး He said, ဘူးလေ oh, I've heard about you. အဲ့တော့သူကပြောတယ်မင်းကြောင် How မ did ကြော you င် hear လေ about me? ဟေးမင်းကကြောင် This ပြ is ရချာ 20 years ago. လုံခဲ့တဲ့12နှစ် I was က not on TV yet. အဲ့ချိန်တော့ကျွန်တော် TV မှာမပါဘူးကျွန်တော်တခါမှစာအုပ် I မရေး said, but ဘူး you're a businessman. You're not a Christian. How do you know me? အေးမင်းက businessman လေမင်းကဘယ်လိုလုပ်သိတာလဲ He said, you had a revival last year that went for 6 months. နော်လုံခဲ့တဲ့နှစ်တုန်းက6လနိုးထားမှုပွဲဟို How do က် you ပါတယ်မ know လား about this? You're a businessman for France. ဟေးမင်းကပြင်သစ်မှာရှိတဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင် He ပဲဘ says, ယ်လိုလုပ်သိတာလဲ he says, I'm also a Baptist pastor. သူကပြောတယ်ငါစီးပွားရေးသမားမဟုတ်ဘူး Baptist နှစ်ချင်းရဲ့သင်းအောင်ဆရာလည်းပဲဟုတ် This တ is ယ် my day job. ဒါငါရဲ့နော်နေ့လေပိုင်းအလို့ Half my church went to your revival. အဲ့တော့ငါရဲ့အသင်းတော်တစ်ဝက်လောက်ကမင်းရဲ့နိုးထားမှုပွဲကိုသွားကြတယ် 1 and a half years တ ago. နစ်ခွဲအလုံးလုံးက And I was jealous of the other pastor who has revival. နော်အဲ့ဒီတနစ်ခွဲတုန်းကအခြားသော So I never went. အခြားသောလူတွေကအဲ့ဒီပွဲကိုသွားတဲ့အတွက်နော်သူကမနာလိုဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီပွဲကိုတစ်ခါမှမလာဘူး And တဲ့ the Lord told me to repent. အဲ့ဒီဘုရားခင်ကကျွန်တော်ကိုလို့ဆိုတယ်နော And င်တ then, ရ and ဖို့ then ပြောတယ် I missed a move of God. ဘုရားသခင်ကဒေးဗစ်ဟာဆိုနဲ့အလုပ်လုပ်နေတာကိုငါမနာလိုလို့လွတ်သွားတဲ့အရာတောင်းပန်လိုက်တဲ့အခါ He said, I prayed, Lord, give me a second chance. ဘုရားခင်ကျွန်တော်ကိုပြန်ပြီးအခွင့်အရေးပေးပါအောင်ဆိုအဲ့ဒီသင်အောင်ဆရာဆုတောင်းတယ် And the next day, you're walking in my secular job, want to rent the building for a bigger revival. အခုမင်းကလာပြီးတော့ငါ့ကိုစီမှာလာတောင်းတယ်မင်းတို့ထားမှုပွဲလို့ပုံငါရဲ့ဘုရားเจ้าကိုတောင်းတယ်ဆိုရင် The prophecy I got from Ruth Heflin Ruth Hedlem ကကျွန်တော်ကိုပြောခဲ့တဲ့ prophet was ပြု you ချက် will ဟာ do it every 3 months. မင်းက3လတစ်ချိန်လုပ်မယ်လို့ပြောတယ် Normally, maybe once a year, once every 2 years, this is rented for ministry. တကယ်တော့ပုံမှန်အားဖြင့်အဲ့ဒီလိုမျိုးအဆောက်အုံတွေကတစ်နှစ်တစ်ချိန်တော့မဟုတ်တစ်နှစ်တစ်ချိန်တော့ပဲငှားတာ तू ကကျွန်တော်ဘာပြောလဲသိလား I'm a businessman. ငါစီးပွားရေးသ But I'm မား also a pastor. ငါတင်အောင်ဆရာလည်းဟုတ်တယ် But I want to obey God. အမေငါဖျောက်နားထောင်ကြည့်တယ် So you can do it. မင်းလို့ချင်တယ် Don't worry about the money. ပတ်စံကိစ္စစိတ်မပူနဲ့ငါတို့အရင်စိတ်မ Don't ပူ tell the နဲ့ other ministries. အခြား They're အမှုလုပ် upset. ငန်းတွေကိုတော့မပြောနဲ့ He said to me, do it every 3 months. 3လတစ်ချိန်ငါ If တို့ you လုပ်မယ် want every 3 months, မင်းတို့ချင်း3လတစ်ချိန်လုပ်မယ် but my future ဒါနဲ့ငါကဟာ was waiting for me ကျွန်တော်ကိုစောင့်နေတာ because I feel insignificant. ဟိုကျွန်တော်ကကြောက် I'm not so famous. I don't have the money. I don't know if the other pastors will agree. အခြားသောဆရာတွေကတော့ပြောကြပါမလား But that takes no faith. ယုံကြည်ခြင်းမရှိတဲ့အခါ As I stepped into my future by ကျွန်တော် faith, အနာဂတ်ကိုကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလှမ်းလိုက်တယ်ဘုန်းတော်ဟာစပြီးတော့လို့ but if you do nothing out of fear, အားမကြောက်နေတဲ့ဆိုရင် nothing happens. အားမဖြစ်လာဘူး So you see how faith
အဲကြောင့်ယုံကြည်ခြင်း and glory ဘုန်းတော်နဲ့အတူ and your prophetic word are all သင်ရဲ့ interconnected. prophet ပြုချက်နဲ့အတူတူ I feel the glory is so အ strong. လုံးလုံး So you are leaders. ကျွန်တော်ကခေါင်းဆောင်တွေ You're going to have to take faith steps. သင်ဟာယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလှမ်းလှမ်းရမယ်ခေါင်းဆောင်တွေ Spread the glory. အဲ့ဒီဘုန်းတော်ကိုပိုက် Not ဆိုင်ဖို့ enough အတွက် just to get filled. အိုး Hallelujah. ဘုန်းတော်နဲ့ပြည့်ပြီးသွားဖို့ပဲ When မ you ဟုတ် get off ဘူး the floor, ပြီးတော့နော်အဲ့ဒီမြေကြီးကနေ look ပြန် at your ထိုင် prophetic word on your life. သင်ရဲ့ prophet ပြုချက်တွေကိုသင်ပြန်ကြည့် Start to pray it. စပြီးစုတောင်းဖို့လိုတယ်အဲ့ prophet ပြု The ချက် Bible says declare it. ခြေညာရမယ်လို့ပြောတယ် Decree a thing and shall be established. အဲ့ဒီ prophet ပြုချက်တွေကိုခြေညာမှတကယ်ဖြစ်လာ Prophesy over yourself. I declare I will do the stadium. I declare that property is open for me. I declare that nation opens up. အဲ့ဒီရရငါတကားတွေကိုဖွင့်ပေးလိုက်မယ် I declare that government I will have favor. အဲ့ဒီညဆိုးရတွေရှိမှာငါမျက်နှာသာရ And မယ် then you take this faith step as God leads. အဲ့ You လို be led ပြော by ပြီး the တဲ့ Lord. အခါမှာသင်ဟာခြေလှမ်းလှမ်းရမယ် You sow the seed God tells you to sow. ဘုရားကသင်ကိုစိုက်ခိုင်းတဲ့မျိုးစေ့တွေကိုသင်စိုက်မယ် And you start to walk in. သင်စပြီးတော့ခြေလှမ်းလှမ်းမယ် Crazy favor starts happening. မျက်နှာသာကြီးကြီးမားမားသင်တာတွေမှာစပြီးဖြစ်လာတယ်ကြီးမားတဲ့မျက်နှာသာတွေသင်တာတွေမှာဖြစ်လာတယ် When you have a prophecy သင်မှာ prophet future ရှိတယ် and you start to pray it, သင်အဲ့ဒီရတဲ့ဆုတောင်း also start to see it by faith. သင်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့စပြီးတော့မြင်တယ် As a man thinks, so is he. သူစဉ်းစားတဲ့အတိုင်းသူစိတ်ထင်တဲ့အတိုင်းဖြစ်၏လို့ကျမ်းစာ Abraham, as far as you see, I will give you the land. ဘုရားခင်ကသူ့ကိုပြောတယ်မြင်တဲ့အတိုင်းမင်းကငါပေးမယ်လို့အာဗြဟံကို Jesus ပြောတယ် said, I'll do above what you can ask or think. ယေရှုကဒီလိုပြောတယ်သင်တို့တောင်းသမျှကြံစီသမျှတဲ့အလွန်ထူးခြားစွာပြုမယ် So we know words create, ကျွန်တော်တို့သိတယ်ဖန်ဆင်းတဲ့အခါ but guess what? Thoughts also create. ကျွန်တော်တို့ရဲ့နှုတ်ကပဲဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေးခေါ်ကလည်းဖန်ဆင်းတာ I start to experiment. အဲ့ဒါမှကျွန်တော်ကစပြီးတော့စမ်းကြည့်တယ် I would spend 1 hour declaring all the promises that God showed me for my life. ဘုရားကကျွန်တော်ပေးတဲ့ Ministry. prophet ပြုချက်တွေကိုကျွန်တော်တနာရီလောက်ကျွန်တော်ဝန်ခံတယ် Then I would do a second hour, just put slow music. ကျွန်တော်ဒုတိယနိုင်မှာတော့ဘာလုပ်လဲ I lay on my bed. နော်ကျွန်တော် music လေးနည်းနည်းလေးဖွင့်ပြီးကျွန် And တော် by အဲ့ faith, ပါ I လေ would just imagine all the promises happening. အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးဖြစ်လာတာကိုကျွန်တော်မြင်ရအောင်လေ I'm thinking about it. တွေးတယ်အဲ့ဒီအရာတွေပဲကျွန်တော်စဉ်းစားတယ် Stadium, nations, နော် stadium မှာ resurrection, နိုင်ငံတကာမှာ television လူတွေ opening. ထမြောက်တာ And television as တွေ I'm မှာ thinking, I feel the glory. ဟိုအရာကျွန်တော်စဉ်းစားရင်လည်းကျွန်တော်တွေမှာဘုံနဲ့ As if it's happening. အဲ့ဒီအရာတကယ်ဖြစ်လာ I တယ် found a secret. အဲ့ဒါကဘာလဲ When you start thinking about it, အဲ့ဒီအရာကိုသင်စဉ်းစားလေလေ your promises, your prophecy. သင်ရဲ့ prophet ပြုချက်တွေကိုသင်နားထောင် It's တဲ့ the အခါ prophecy အဲ့ဒီ prophet ပြုချက်တွေဟာ sees you looking at it. prophet ပြုချက်ဆိုစကားမြင်တာဟာ It doesn't know if it's past, present, future. prophet sorry The future, the prophecy, prophet ပြုချက်ဟာ when it sees you looking at it, သင်သူ့ကိုကြည့်တဲ့အခါ starts to manifest. သင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာသူကစပြီးတော့မြင်လာရတာဖြစ်တယ် Because there's no time in the glory. ဟုတ်တယ်ဘုံတော်ထဲမှာအချိန်ဆိုတာမရှိတော့ So you're thinking about something in the future. အနာဂတ်မှာဖြစ်မဲ့အရာကိုဘုံတော်ထဲမှာသင်ကစဉ်းစားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအရာဖြစ်လာတယ် The future အနာဂတ်ဟာ is the present ယခုဖြစ်လာဖို့ if you walk up to it. အဲ့ဒီအရာတွေကိုသင်ခြေလှမ်းလှမ်းရတယ် Let me give you a revelation. Is this too much revelation? ဟေးကျွန်တော်ဖွင့်ပြချက်တွေအရင်နဲ့သွားလို့အဆင်ပြေသေးလား Can you handle this? Okay.ဘယ်လိုပြော How many believe if Jesus did not die on the cross, you could not be saved? ယေရှုကကားတိုင်းမှာအသေးမခံရင်သင်ကယ်တင် He ခြင်းမရ had to ဘူး die on the cross, yeah? သူအသေး We ခံ all ရ believe that. ဟုတ်လား How many believe that if he did not take the stripes, you cannot be healed? ယေရှုကနာကျင်ခြင်းမခံဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကျမ်းမာခြင်းရလားမရဘူး So then tell me this. အဲ့တော့ပြောပါ How did Abraham's faith be counted as righteousness if Jesus didn't die? အဲ့တော့အာဗြဟံကသူ့သက်ရှင်တော့ကယေရှုအသေးမခံရသေးဘူးဘယ်လိုပြောသူယုံကြည်ခြင်းရှိတာလဲ How did Elijah raise the dead if Jesus did not die? အဲ့တော့အီလိုင်ဂျာကအဲ့ခေတ်တုန်းကဘာဖြစ်လို့တည်တဲ့လူကိုရှင်အောင်လုပ်နိုင်တာလဲ Look at her face, she's like, အချို့လူတွေမျက်နှာတွေက the daughter, she's like, how did they get healed in the Old Testament? အဲ့တော့ Old Testament ကလူတွေဘယ်လိုမျိုးအနာရောဂါငြိမ်းစေလဲ And then Moses put the serpent on the pole and everyone who looked was healed. မောရှိကတော့မွေအယုတ်ကိုလုပ်ပြီးတော့လူတွေကအဲ့ဒါကိုကြည့်တဲ့အခါမှာကျမ်းမာကြတယ် How? ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်လဲ You just said. ဒီခုနကပဲပြော Jesus did not die yet. ယေရှုအသေးမခံရသေးဘူးဆို You ရင် cannot access salvation by faith ကယ်တင်ခြင်းမရနိုင်ဘူးလို့ or ပြောတယ် healing or resurrection. နာယောဂငြိမ်းခြင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ပြောတယ် Now stay with me. အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းအတူရှိနေပါဘူး Isaiah says ဟေရှာယကဒီလိုပြောတယ် he's thousands of years in the past. He sees the future. ဟေရှာယကမဖြစ်ခင်တဲ့အရာ Like တွေ let's say this is the cross, okay? ဆိုပါစို့ဒါကကားတယ် He goes in the spirit. ဝိညာဉ်ထဲကိုသူသွားပြီး There's တော့ no time, right? အဲ့ဝိညာဉ်ထဲမှာ So အချိန် time ဆုံးရှိ travels to the future. အနာဂတ်ကိုသူက time He says, travel "Oh, by his stripes you were healed." အိုးယေရှုရဲ့ခံခဲ့ပြီးတော့ဒဏ်ချက်တော်များအပြင်ငါတို့ကကျမ်းမာတယ် Then he ဆိုတာ comes
back to the present. ဟေရှာယကကြိုမြင်တာဖြစ်တယ် Okay, but that's in the future. အဲ့ဒါအနာဂတ်ပါ How do you access the future now? ဒါပေမဲ့အနာဂတ်ကိုအခုခရီးကနေဘယ်လိုမျိုးရယူနိုင်မလဲ If it didn't happen. မဖြစ်ရသေးဘူးဆိုရင် If your grandma has an inheritance for you for after she dies, အကယ်လို့များတဲ့ရဲ့အဖွားကတဲ့အတွက်အမွေပေးမယ်ဒါပေမဲ့ तू တိမ်မပေးမယ်ဆိုရင် and the will says only after I die you can have it. နော်ဒီမှာတိမ်တန်းဆောင်ကရေးထားတယ်ငါတိမ်မငါမြည် The ဝင်ရ grandma's မယ် still alive. ဒါပေမဲ့ဖြစ်ချင်တော့တဲ့အဖွားအသက်ရှင်နေတယ် How do you get it? ဘယ်လိုရမလဲ Don't kill grandma. အဲ့တော့အဖွားကိုမတတ်ပါနဲ့ဂျေစုပြုရေ You're walking on a cliff. Oops, oh, I'm so sorry. နော်ကြောက်ကတော့တော့ပြအဖွားကိုနော်အိုးပြုတ်ချသွားတယ်ဆို No, တော့ no, no. So you say, well, they saw the future. အဲ့တော့သူတို့ကအနာဂတ်ကိုမြင်တယ် Yeah, but how do you get the benefit if he hasn't paid for it? ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအနာဂတ်ကမပေးရသေးဘူးဖို့ခပ်ယေရှုကားတိုင်းမှာမပေးရ I သေးဘူး found ဘယ်လိုအကျိုးရနိုင် I found a secret. အေးကျွန်တော်နှုတ်ဝက်ချက်ရပါ And in 2 years when I come back to Malaysia, I'll tell you. နောက်ထပ်နှစ်နှစ်နေကျွန်တော်ပြန်လာပြောပြမယ် No. I'll tell you now, I'll tell you now. အခုပြောပါမယ် So when Isaiah saw the cross, ဟေရှာယကအဲ့ကားတိုင်းကိုမြင်နေ was it past, present, or future? အတိတ်ပြစ္ဆုတ်ပံအနာဂတ် It's a trick question. အဲ့ဒါ Okay, where he's standing, သူရက်နေတဲ့အချိန် it looks like future. အဲ့ဒီအရာကအနာဂတ်ဖြစ်တယ် But when he goes up to it, ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနေရာကိုသူရောက်သွားရင်တော့ it's there. အဲ့ဒီအရာကပြစ္ဆုတ်ပံဖြစ် So တယ် he was seeing, သူက now get this, a pre-existing future event. မဖြစ်သေးဖြစ်ပြီးတဲ့အရာဖြစ်လာမယ့်အရာ Because the Bible says before the foundations of the earth he was slain. ယေရှုဟာဒီလောကကိုမတည်ခင်ကတည်းကပဲလေကျွန်တော်တို့အသေးခံတဲ့ပိုးတွေဖြစ်တယ်။ကောင်းတဲ့နိုင်ငံရဲ့အချိန်ကာလနဲ့မြေကြီးအချိန်ကာလ Jesus went to the cross for the joy set before him. He already saw it. ယေရှုကမြေကြီးမှာလာအသေးခံတဲ့အချိန်မှာပဲမဟုတ်ဘူး So it's already done. ။ तू အရင်ကတည်းက Your ပဲလေ future is not going to happen. It already happened. ။တဲ့အနာဂတ်ဟာ But you have to walk into it. မဖြစ်လာနိုင်ဘူး။သင်ကိုယ်တိုင်ခြေလမ်းမလှမ်းဘူးဆိုမဖြစ်လာ The ဘူး Bible says ။ကျမ်းစာကဒီလို the ပြောတယ် Old Testament sacrifices ။ဓမ္မဟောင်းကနော်ရစ်ကောင်နဲ့ပူဇော်ခြင်းဟာ was the shadow of the things to come. မဖြစ်ခင်ကအရာတွေရဲ့အရေးဖြစ် Is that true? ဟုတ်လားကားရရဲ့အရေးဖြစ်တဲ့အကောင်တွေကိုတပ်ပြီးပူဇော်တာ What က is the thing to come? The cross. အဲ့ဒီတကယ်အရာကပါလေကားရ So they're doing animal sacrifice. ဒါပေမဲ့သူတို့ကနော်တရိတ်ဆန်တွေကိုပူဇော်တယ် They're in the shadow of the actual final sacrifice. အဲ့တကယ်ရစ်ကောင်ကိုပုံဆောင်တဲ့အရာ See, there's a shadow there, right? ဟုတ်လားဒီမှာကြည့်လူမှာ If you're in the shadow အဲ့လိုပဲ of something, တဲ့ဟာတစုံတစ်ခုရဲ့ပုံ that ဆောင် means ချက် that ထဲမှာရှိ something ရင် is already there. တစုံတစ်ခုကရှိခဲ့လို့ရှိနေလို့ဒါလေပုံဆောင်ချက်ဆိုတာရှိတာ If you're in the shadow of your future prophecy, တဲ့အကယ်လို့အနာဂတ်ရဲ့ပုံရိတ်ထဲမှာသင်ရှိနေတယ်ဆိုရင် what makes a shadow? အရိတ်ကပါလေ The object. အရိတ်နဲ့ So it's actually there, တကယ်တော့အဲ့ဒီအရာရှိနေ waiting for လို့ you ဖြစ်တယ် to touch it. အဲ့ဒီအရာကဒီကိုစောင့်နေတာဖြစ်တယ် You thought, ဒီကဒီလိုထင်တယ် oh, it hasn't happened yet, အော်မဖြစ်လာသေးပါဘူး so there's nothing to grab. ဘယ်ရမှာဖမ်းလို့မရဘူးလို့ But ထင်တယ် once you realize, no, I am in the shadow of my full destiny, ဟဲ့ငါခုရှိနေတဲ့နေရာ and I'm going to start going to it. အနာဂတ်ရဲ့အရိတ်ထဲမှာရှိနေတာဖြစ်တယ်ဆိုရင်ငါအဲ့ဒီအရာကိုဖမ်းရမယ် Are you getting revelation? ကျွန်တော်ပြောတာကိုရ When လား I got this revelation, ကျွန်တော်အဲ့ဒီအရာကိုသဘောပေါက်သွားတဲ့အခါ I'm so excited. အိုးကျွန်တော် I started looking for all my prophetic words ကျွန် for တော် many years. နှစ်ပေါင်းများစွာမှာရှိခဲ့တဲ့ I'm prophet going to do future this, တွေကို I'm ကျွန်တော်စပြီးရှာတယ် going to do this one day, one ငါ day, ဒီ one day. အရာ I ကိုလုပ်ရမယ် said, ဒီအရာတစ်နေ့မှလုပ်ရမယ် Lord, I take all these prophecies. အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်စုပြီး Feel တော့ I get in the glory. ဟိုဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်တွေကို I ကျွန်တော် re-decree them. Lord, I declare this prophecy from 5 years ago, 10 years ago, 15 လွန် years ခဲ့တဲ့ ago. 9 နှစ် 10 နှစ်ကအရာတွေအားလုံး And then he would start showing me, take one step, do this, and I would just take one step, and boom, it start opening. ကျွန်တော်ဘုရားကစပြီးပြောလာတယ်ဒီရောက်ခြေလန်းနဲ့ဒီရောက်ခြေလန်းနဲ့ကျွန်တော်စပြီးလည်းလုံလဲလုံလာအားလုံးမဖြစ် So လာ in 1 year, ဒီနေ့အတွင်းမှာ from being nobody knows who I am, a little missionary, ကျွန်တော်ဘယ်သူမှမသိတဲ့ missionary လေးဘဝက 12 months, 12လအတွင်း I was doing big events. ကြီးမားတဲ့ events တွေကို It လုပ် was တယ် being သူဖြစ်လာ filmed တယ် from in Europe for free on TV in Europe. တော့ TV ဆိုတဲ့နေရာမှာ I seen the resurrection that year. အဲ့ဒီနှစ်မှာ billion I ဘာဖြစ်လဲ prophesied ဆိုရင် over prime ministers, vice presidents, government. ကျွန်တော်ရဲ့ media တွေမှာသမ္မတတွေလာတ I တ်တယ် saw every kind of sign of wonder. နမိတ်လက္ခဏာတွေအမျိုးမျိုးကိုကျွန်တော် I မြင်ရ went to တယ် the White House in the USA while living as a missionary. USA မှာတွားပြီးတော့သမ္မတကိုပြန်
God gave us a big property in the mission field. mission field ထဲမှာပဲကျွန်တော်နေတဲ့အချိန်မှာဘုရားချမ်းအောင်ရဲ့ကောင်းချီးတွေပေး It's လာ like I gained 20 years in 1 year နော်နှစ်20ကိုကျွန်တော်ရှောက်သွားသလိုပဲ by revelation. ဘုရားကဖွင့်ပြချက်တစ်ခုကိုရလာလို့ဖြစ်တယ် And the spirit realm start to open up. စပြီးတော့တဘာဝလိုရပြီဖြစ် That's an apostolic revelation. အဲ့ဒါဟာ apostolic revelation လို့ခေါ်ပါ I တယ် mean, I don't know if you do you understand what I'm saying? ကျွန်တော်ပြောတာကိုသင်သဘောပေါက်ကြ If လား you do what I'm telling you, ကျွန်တော်ပြောတဲ့အရာကိုသင်တကယ် it လို့ will take you 20 years. You will see in 1 year. သင်နှစ်20ကြာမှဖြစ်မယ့်အရာကို You တစ် will ချက် start to ချင်းသင်ပြရတယ် skyrocket. Because now you know how to walk in. သင်မှာဘယ်လိုမျိုးလမ်းလျှောက်ရမလဲသိတယ် The future's not really future. သင်ရဲ့အနာဂတ်ကအနာဂတ်ပဲမဟုတ်တော့ Only from where you're standing it looks like future. သင်ရက်နေတဲ့နေရာကနေကြည့်ရင်သာအဲ့ဒါအနာဂတ် If you walk up to it, it's there. အဲ့တော့သင်ကအဲ့ဒီအနာဂတ်စီကိုတွားလိုက်အဲ့ဒါအနာဂတ်မဟုတ်တော့အခုလက်ရှိဖြစ်လာတယ် Remember when Jesus turned the water wine? ယေရှုကရေကိုစပည့်ဖြစ်စေတော့မှမမိ It လား was his first miracle. အဲ့တော့သင်ပထမဦးဆုံးနမိတ်လက် Mary says, I know my son is going to be the son of God. မေရီကပြောတယ်နော် But it's a secret. ကဖယားသား And it's a big wedding of her family or friend, you know. သူတငယ်ချင်းနဲ့မာရီရဲ့မိသား They စု run out of ရဲ့ wine. မင်္ဂလာဆောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်နော်ကုန်သွားပြီ In the Middle East culture, in Jewish culture, you have to have wine for a wedding. အဲ့တော့နော် Middle East ရဲ့ culture အရဆိုလို့ရှိရင်စပည့်တွေကရှိရမယ် It would be like in this culture, after the wedding, you run out of rice. No rice, it's a disaster. ဥပမာနော်မြန်မာတွေဆိုရင်လူကတမိတ်ကုန်သွားတယ်လို့ပဲနော်မရဘူးအဲ့ဒါ It's the end of the wedding, you know. နော်အဲ့ဒါကခါလေးနော်မင်္ဂလာဆောင်မှာပြတ်သွားလိမ့်မယ် And he said, Mary said, Jesus, my son, မာရီပြောတယ်ယေရှုရဲ့ can you just do a little miracle? နမိတ်လက်ခံလို့ပါပဲ Just turn the water to wine. ဒီစပည့်ဖြောင်းလို့ And Mary said, and Jesus said, what? Mom, I can't. ယေရှုပြောတယ်ဟာ It's not my time. အဲ့မှာအချိန် I ရောက် just ပြီ stay hidden အခုကငါ until my time. နော်ပတ်ပြီးတော့နေရတဲ့အချိန်ငါ But she saw the future. ဒါပေမဲ့ तू ကလေအနာ When ဂတ် you ကိုမြင် see the future, အဲ့ဒီအနာဂတ်ကိုမြင်ရင် it becomes the present. အဲ့ဒီအနာဂတ်ကိုသိရပြီဖြစ်တဲ့ယခုပဲ She, I don't think तू က he says, I'm the son of God. နော်ယေရှုကဒီလို Mama, it is not my time. ယေရှုအဲ့လိုပြောတဲ့အတန်ကိုမာရိကြားချင်မှကြားလိုက်မယ် What did she အချိန် do? မရောက်သေးဘူးလို့ပြောတာ She says, okay, whatever he tells you, just do it. သူကလေဘာပြောလဲသိလားတွားပြီးတော့အစေခံနေပြောတယ်သူတခုပြောလိုက်မယ် And ပြောလုပ်ပေးလိုက် Jesus saw she was already there in the future. ယေရှုကသိတယ်မာရိကအနာဂတ်ကိုရောက်နေပြီ And so he started to do it. အဲကြောင့်သူစပြီးလို့တော့ဖြစ်တယ် First miracle. ပထမဦးဆုံးနမိတ်လက္ခဏာ Maybe after Jesus said, ယေရှုပြောပြီးတဲ့အခါ thanks a lot, Mom. သူကယေရှုကတော့ပြောလိုက် Now မာ I only ရိကို have 3 years to live. နော်ယေရှုကမာရိကိုတော့ပြောတယ်အမေယေရှုတင်တယ်အခုကစပြီးကျွန်တော်3နှစ်ပဲအသက်ရှင်ရတော့မယ် That's why I didn't want to speed it up, you know. ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီနမိတ်လက္ခဏာစလောက်တာကနေပြီးတော့မြန်ပြန်ဖြစ်တော့မှာဖြစ်တယ်ယေရှုကားလိုက်တက်တာ This is the last one that I'm going to pray. အဲ့ဒါမှကျွန် The တော် Syrophoenician woman. There's a lady from Syrophoenicia that said, please pray for my daughter. အဲ့ဒီမှာနော်အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကသူ့ရဲ့သမီးလေးနဲ့ဆိုးဆွဲလို့လွတ်မြောက်ချင်လို့လာပြီး Jesus said, I cannot pray for her. အဲ့ဒီကမယေရှုကပြောအတောင်းပေး I have only been sent to the house of Israel first. ငါ့ကိုဖခင်ကပထမဦးဆုံးဣသရေလလူတွေအတွက်ပဲစေလွတ်သေးတာအရင် What it means is you have to wait till I die, go to heaven. အဲ့တော့ပြောချင်တာကယေရှုကငါသေးတာကိုစောင့်အောင်ငါသေးတာကိုစောင့်ပြီးမှပေါလုတို့ပေါ်လာလိမ့်မယ် And you have to wait till Apostle Paul gets saved and has a revelation that the Gentiles can have salvation. ပေါလုကယ်တင်ခြင်းရပြီးမှပေါလုကကဘာအမျိုးသားတွေအတွက်ခေါ်ခြင်းခံရပြီးမှမင်းသမီးကနှဆိုးလက်ကလွတ်မြောက်လိုက်တယ်ယေရှုကပြောချင်တာ So basically he's saying, no, I'm sorry, you have to wait like 10 or 15 years. ခဏလောက်7နှစ်15နှစ်လောက်ခဏစောင့်လိုက်အောင်လို့ယေရှုကပြောချင် But တာ she saw the future. ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကအ She နာ said, ဂတ်ကို but even the dogs get to have the crumbs at the table. အိုးကိုရောရဲ့နော်ခွေးတွေတော့မှစလုံးစပေါက်ကိုစားရ Meaning, ပါလိမ့် I မယ် know you're a good God. Eventually the whole world will get ကျွန် this. တော်ကျမသိတယ်နော်ဒီခဏကလူတွေအားလုံးလည်းခွေးရကျမလည်းရ He နိုင် said တယ် no again. But she was in the future. အဲ့ဒီအချိန်မှာသူမရနိုင်တဲ့အခု And the future အနာဂတ်ကို became, မြင် and he ပြီး did တော့ it. And it changed. အဲ့ဒီအနာဂတ်ကအရာကသူ့စီရောက်လာတာဖြစ်တယ် So if you see the future, အနာဂတ်ကိုမြင်ရင် it's there. It's not. It's already created. အဲ့အနာဂတ်ကတကယ်ရှိနေတာဖန်တီးပြီး Ephesians 2:10. God's already pre-created everything, but waiting for you to walk in it. အရာကအနာဂတ်မှာဖြစ်မယ့်အရာအားလုံးကိုကဘာမတီးမရှိနေတဲ့အသင့်အတွက်ဖန်ဆင်းပြီးဒါပေမဲ့လမ်းလျှောက်ပြီးသွားဖို့ပဲဘုရားစောင့်နေတာ So I want you to raise your hand. တို့အားလုံးလက်မြောက် I'm စေ going to pray, တို့ကမှကျွန်တော်ဆု and I'm not going to pray for miracles right now. ကျွန်တော်အခုချိန်မှာနမိတ်လက္ခဏာတွေတောင်းပေးမှာမဟုတ်ဘူး What's more important for you leaders is your destiny, you fulfilling it.
ကျွန်တော်သင်တို့ခေါင်းဆောင်တွေအားလုံးအတွက်တောင်းပေးခြင်းနဲ့ You can all do healings and miracles, but you need to fulfill your destiny. သင်အနာဂတ်ကိုပြည့်စုံဖို့အတွက်ပဲကျွန်တော်ဆုတောင်း I'm ပေးခြင်း going to pray နဲ့ that သမီးလက္ခဏာတွေသင်တို့ the လုံး spirit ပါ of revelation knowledge ဒါပေမဲ့ဘုရားခင်သင်တို့ကိုနားလည်တဲ့ပညာနဲ့ဘုရားဖြည့်ပေးဖို့ comes upon you. သင်တို့အပေါ်မှာတက်ရောက်ဖို့ Now here's a secret. It's not stronger in the front or the back. It's a အဲ့ secret. တော့ရှေ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အနောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်အတူတူပါပဲ It's not coming from me. ကျွန်တော်စီရလာမှာ I'm not laying hands on you. ကျွန်တော်သင်အပေါ်မှာလက်မ It's တင်ဘူး coming from heaven. ဘုရားခင် So you can be in the back, the front. ရှေ့ဖြစ်ဖြစ် You can be live stream on heaven. ကောင်းကင်ဘဝအရာကို But I'm just going to ask the Lord to this revelation ဘုရားခင်ကျွန်တော်ကိုဖွင့်ပြပါ so you can have an acceleration in your life and ministry, တာ၍မြန်ဆန်တဲ့နေရာကိုကျွန်တော်ကိုရောက်စေပါ your finances, whatever it အနာ is. ဂတ်ကိုမြန်ဆန်စွာသားစေပါကျွန်တော်ရဲ့ခေါ်ခြင်းကျွန်တော်ရဲ့ငွေကြေး Lord, စတဲ့အရာ I တွေ pray right now ကိုရကျွန်တော်ခုပဲစတောင်းပါကောင်းကင်နိုင်ငံရဲ့တကား Father of ဘု glory, ရားခင်ဘုန်းကြီး I ask you the spirit of wisdom, revelation, and knowledge ကိုရရဲ့ဉာဏ်ပညာနဲ့ be imparted to them သူတို့အပေါ်မှာတွန်းလောင်း so ပေး they ပါ can know the hope of their calling, သူတို့ရဲ့ခေါ်ခြင်းကို the နားလည်ဖို့ inheritance in the saints, သူတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်ရ the မယ့် working of His power, သူတို့ရဲ့အမွေတွေ that they can fulfill their full destiny သူတို့ရဲ့အနာဂတ်ကို in the shortest amount of time possible အချိန်အနည်းငယ်အတွင်းမှာပိုင်ဆိုင် because ရ you're တယ် coming soon ဆုတောင်းပါ and time is accelerating. အချိန်နဲ့အလျက်အမြတ် I ask you for revelation, ဝိညာဉ်ချက်တွေပေးပါ wisdom, and knowledge ဉာဏ်ပညာတွေပေးပါ in the glory. ဘုန်းတော်ထဲမှာ Come now. ယခုပဲ Touch! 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 Revelation, wisdom, and knowledge. Touch! Angels of revelation be released. Keys of the kingdom. Open up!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  You engineer. Revelation, wisdom, knowledge be released right now. Faith be released. Glory be released. Wisdom, revelation, and knowledge. To know the whole of your calling. To walk in your destiny. To walk in eternity. Impartation of revelation. Revelation. Wisdom and knowledge. Fire. Revelation. Wisdom and knowledge. Touch. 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 Oh, glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For the wisdom and revelation and the knowledge of your glory. Let it stay with us when we go back, when we sleep at night, when we wake up, when we pray. Let the spirit of revelation and wisdom flow. How many got a revelation today? How many understood something new you didn't fully understand before? Is this recorded? Yes. So get the tapes from the church so you can really learn. I think my books are all sold, but you can buy them online or just get the CD or whatever. Tonight it's going to explode again. So I'll see you tonight. I'll let you go so you can come back. Because if we go too long, you won't come back. Also, la vista, baby. Bring your neighbor and tell them, don't worry. You look a lot better in the future.